Et ass ee vun deene spuersaamste Fligeren, déi et gëtt. E fält ënner d'Kategorie vun den Ultralight-Modeller. Mat enger Tankkapazitéit vun 160 Liter bläifräiem 98 Oktan-Bensinn kann dësen ULM mat engem Tank bis zu 2.000 Kilometer zréckleeën. On est à l'aboutissement d'années de recherche sur les constructions et sur l'aérodynamique. On a une efficacité extraordinaire qui permet de voler à 200 km/h en ne consommant que 10 litres à l'heure. On a un parachute de secours qui nous permet de nous sortir de situations euh, qui autrement seraient désastreuses. Et il est possible d'enlever les portes. Ça se fait en 30 secondes pour réaliser de la photographie aérienne. C'est un appareil qui est très polyvalent, on peut se poser sur des, des pistes qui vont faire 400 mètres de long sans aucun problème et utiliser d'énormes aéroports internationaux comme l'aéroport du Luxembourg sur lequel nous sommes aujourd'hui. De Fait, dass een d'Diere kann eraushuelen, erlaabt et engem fir ouni Problemer Fotoen aus der Loft ze maachen. An et ass genee dëst, un deem sech d'Uni Lëtzebuerg interesséiert huet fir hiren 3D-Projet. C'est en fait le laboratoire de géographie et d'aménagement du territoire. Alors on s'est rencontrés et ils nous ont expliqué qu'ils pourraient utiliser euh, des données qu'on va pouvoir obtenir en faisant des survols pour le Luxembourg. Donc en fait on va faire de, des photos du centre-ville du Luxembourg et du Kirchberg et ces photos-là vont être utilisées dans un logiciel qui va permettre de faire un modèle en trois dimensions. Donc ces données vont être utilisées par le laboratoire de géographie et d'aménagement du territoire de l'Université du Luxembourg et par un master pour être utilisées pour euh, une étude sur la diffusion des polluants et une étude sur l'urbanisme. D'Clémentine an den Adrien hunn allebéid den ULM-Schäin a realiséiere sech elo den éischte Juni hire gréissten Dram, mam Fliger eemol ronderëm d'Welt fléien. Le premier juin, ça va être le premier jour euh, du projet des ailes pour la science, Wings for Science officiellement, puisque ça va être euh, le jour du départ officiel. Alors euh, si la météo le permet, on décollera directement, sinon on décollera le lendemain. Mais de toute manière, ça sera la journée où l'avion sera présenté et on va pouvoir répondre à toutes les questions et présenter le projet. Et à partir du décollage, ça va être un an autour du monde, à voyager, à rencontrer les scientifiques, à participer au projet scientifique avec eux, à euh, rencontrer les élèves et euh, communiquer avec eux euh, pour tous ceux qui vont nous suivre autour du monde. Den Depart vun hirer Weltrees ass wärend der Porte Ouverte elo den éischte Juni vum Aerosport Club Lëtzebuerg, en Dag eemol am Joer, wou alles am Zeeche vun der Sportsaviatioun steet. Iert mer déi jonk Leit fortfléie loosse vun hei, eis zwee Membere vun eis hei, loosse mer net esou einfach esou fortfléie, sondern mir maachen ronderëm si e grousst Fest hei. Ëmsou méi, well moies schonn eng zirka 1.000 Studente vun der Universitéit heihinner kommen, déi ganz Fliger, dee ganze Projet do mat hire Professeren hei kucke kommen. Dann hu mer natierlech de während dem ganzen Dag iwwer, wéi gesot, wou déi Leit hei sënn, wou Virträg gehale ginn. Mir sënn ganz ekonomesch an ekologesch bleiwe mer net. Mir maachen, mir hunn eng vertikal Wandmillen hei es extra net. Mir hunn e klenge Space Shuttle hei, kann ech emol soen, net, dee mat Waasserstoff geet. Jee, et ass fir, wéi gesot, fir de ganzen Dag eppes hei, hei ze kucken. Ze kucken kréien eis zwee begeeschtert Sportpiloten méi wéi genuch. Hir Weltrees geet vun Lëtzebuerg aus an England. Dono heeschen d'Destinatiounen Island, Grönland, Kanada, Amerika, Franséisch Guyane, Ecuador, Peru, Argentinien. Là, on met l'avion, on enlève les ailes, les ailes s'enlèvent et on le met dans un cargo et on le récupère en Australie. Wann d'Clémentine an den Adrien an Australien ukomm sinn, fléien se nach e puer Tier ronderëm fir ze kucken ob de Fliger nach funktionéiert. Dann Franséisch Polynesie, Vanuatu, Indonesien, Südostasien, d'Emiraten, Ägypten, Griichenland, vun do aus a Frankräich, wou d'Arrivée zu Paräis ass. Effectivement, pour l'instant, j'ai euh, encore jamais été dans la plupart des destinations où on va aller. Donc euh, la veille du départ, euh, on est super excités. Voilà. Ça fait euh, des années qu'on prépare ce projet, ça fait des années qu'on en rêve et euh, on est euh, plus que ravis, on est, euh, on est vraiment super excités de pouvoir enfin partir, pouvoir enfin découvrir toutes ces choses qu'on a si longtemps imaginées et euh, on est très contents. Ee grousse Projet, wou mer deenen zwee elo schonn alles Guddes wënschen. A wann dir de Fliger wëllt bewonneren, dann kënnt der dat elo iwwermuer um Aerosport um Findel maachen, well dono ass en iwwert ee Joer weltwäit ënnerwee.